Gusti simino Jamatia ha hoda rwgwi mwtai kotor Baba Goriano tiyai lai phaimani. Omo hai kheno taklai bisio bo haino hai 13 April 2024, hai khe ba 13 April 2024 o Pitra Moyal bai khopjak kherphang kwtal mwchang Durjoy Singh Jamatia no bai nawi no taklai bisio bo Busu ter palaijaknai hwnwi no omo hai khe koktwma bising phai sokphaikha. Tei omo hai kheno Pitra Moyal tangphang adong-song tiyar khalai tongmani mangpili Dophani TV o phai sokphaikha. Tei aroni o tangnai adong-song twma hai lukurokno kok kwcharkha o melano twiwi. Naitongdi Joya Karwi Dophani TV. Taklai Baba Goria melano twiwi lukurokno twma kok kwchar muchuk? Chini tabok lukusong hwnkhe no puja parbar ni bagwi, chini dogan rowani bagwi tai chini ta oro jaga o parking, gari parking khaini bagwi dogan bo tangani nai tongbai ta chwngbo oro parking khaini bagwi chwng hogwi tonglaijago. Khe bwswk jora twi agok rwkha? Motamuti tabok agogwi tongo. Ayango tangnai rokbo tongbaio, tabok le dogano bo tangnai tongbaio, tabok oro chwngbo parking ni bagwi hoglai tongjago. Khe bwswk jona oro samung khai tongkha oro tabok? Bwswk jona kanai tabok? Wngkhala. 30. 40 jona bwswk kanano. Hambai belai belai ni. Nini bumung, nini simung rw si? Ani bumung khe Patali Konna Jamatia. Para? Pitra kami ni. Hambai. Kisa sagra di hwnkhe taklai Baba Goriani melani bagwi lukurokno twma kok kwchar? Baba Goriani melani bagwi lukurokno hwnkhe no joto mela ronai hi tongnai rok, mela o jara dogan pat o phai ama dogan ronai mela boknai hi tongnai rokno jotono no koimung narwgo kok kwcharo borok tini ni simi, tini bwswk tarik, tini 2 tarik, 2 tarik ba 3 tarik ni simi jotono phaiwi booking khai phai mankha jara dogan ronai hi tongnai rokno. Bwswkni kok kwcharmung melani purpose twi. Hwnkhe Baba Goriani purpose twi to sanai jotono no chini Baba Goriano diyai lainai, khulum lainai, jotono mela o phailaiwi, nailaiwi, puja rok khailaiwi, joto kaham kwrwng khe tongwi walai kaijak, jate wngya na twi khe jotono tongwi jadi hinwi ani kok kwcharmung lukurokni bagwi aswkno. Hwnkhe dogan le bwswk jona ro tak jora booking tongkha? Apatot dogan bwswk jora booking tongkha, 20 hoito 25 jona se wngnai kho, kwbangma no available tongo, hotel kaisa tongkha, hotel kaisa phano phaiya kho, hotel rok bo tongo, jekuno bibhinno rokom ni dogan rwi mano o mela o. Aswk ta. Jekuno khela rok na mo rok. Khela hwnkhe kerere rok khaimano jandi monda rok hwnkhe bondo wngnai, hwnkhe phaijaknai manwi rok to ma phaliya, botrokno jara kephai no majakha hwnkhe borokni sasti dondo tongnai. Belai belai hambai, nini sinimung. Ani sinimung khe Pitra kamini, wngwi Omor Manik Jamatia hin hwnjago, oro melani committee ni. Mwsanai. Mwsanai. Nwng le Baba Goria mela no twiwi twma kwcharna muchung loge rok? Lukurokni thani ang omono koimung, chwng khe no melani committee hi chongjakmani, hinkhe tini ni simi ni bid rwlaimani chwng sakhalai tongo, hinkhe ta chwng nok nok khe tak bono no samung chenglai tongo, hinkhe jotoni phaisingtwi kokmung khwnani bisingtwi no mela je nanai hi tongnai rok jogajog khai phai chwng contact number rok roi rwjak tongo, chini contact o jogajog khai kheno booking khai mano. Hinkhe bwswk tarik o mela? Mela hinkhe no 12 tarik ni horo mela wngnai, Ingraji 12 tarik. No, hambai belai belai. Kwkhwrang pohorno rwgwi jogotni nokphang ma phaikha. Nini mohima le opar, nokha ha twi ho, nokbar bongbar, nini mohima le opar, nokha ha twi ho, nokbar bongbar, nini mohima le opar. He jogotni bupha, nini yakbai nwng tobokha jogotni jibon. He jogotni bupha, nini yakbai nwng tobokha jogotni jibon. Sristino swnani bangwi jogotni nokphang.